Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond mijn mensen van Waka. Ik hoop dat alles goed gaat, want met mij gaat het goed. Ik voel me goed. Zolang ik contact met u me begin vier me boom, me begin vier me gelukkig, me begin vier me happy. En die demi de bezig na een nieuw tori baka. Is op zij keer me voor unusrana man. Vooral de regering ze is don toch? Srana man een volksang lobby lekki trafolog golo. De lob lekki trafolog go. Waarom ik dat zeg toch niet? Die goed dan niet nagesproken, niet iedereen hè. Altijd twee aandogi de trakondresma of wat wet ma ekonaske polim sandere luka behandelen sa eikis bijna na first class. Of Yusra na mango je kies wat more slecht behandelen. Ga daar staan. Ga dit. Leg na opdracht de gisu dat die opleiding. Maar te wat trafolog je koinsrana, we eren, we respecten. Look wat simpel voorbeeld. Die straatventers van ons. Olangak bades mij de nasi woyo dape eser sani buiten. A her pres dape tinga, her kondre etingi, om eens maar etaken de toeristen etaken. Terwijl dape na center van kondre schreef dape na foto. Dape no mag tingi, dape no mag doti, dape no mag morsu. Look waterkant jongen. Omen fu unuto. No, wacht, ik kom rond aan linea disi. Des maf unu de straatventers. Die mensen moeten een markt krijgen. Die kiezen een principe, die gaan gopot de stand. Isabi toch? Fukaseer sani. Onlangs ba des mais actie fasan dat de noma fene. We lip des mai ta si woye tang eser sani. De Haitiano kom. Direct of een precies reserveer jide. Des donanga stand eseri. Dus na dat me bedoel nanga unusrana man. Uno ulibino tambu de meeste of unu. Ulibino tambu de regering sa is don ja de libino boom. De libino boom. Vooral la regering ja zetten de regering ja so de libino boom. Isabi to? De Haitiano kon direct de fen presi. Freser sani. Ma u eigis ma ina kondre e de se strati e ser sani e tingi a her kondre tingi a her fotosi. Isabi to? Groente, fruit, por, groente, por, alles. A kondre etingi. O mesma etake, ala de toeristen etake me volken na TikTok. Mi ate brudu te me shide sandati. Isabi? Mi ate e brudu. Ma te wat trasma ko aikis wan her tras service. Umu stop de sandat we so trageres don dape. Umu stop de so sandisi. Of you no kring you egi, also you no kan go kring du wan trasma. Begin eerst bij jezelf, dan kijk je naar anderen. Isabi to? U probeer fu begin do so no de da wo shitak asan ogo. Luku de Afrika kondre no de me shitak no de waf de sort wana dati mi vergita ne fe. Ama hoor food bij stand no de no ala de Afrika kondre open no fu take the leadership no de. De no one pot kijker moro in de kondre. De no one moro de yagi ala de Fransman ala de Amerikaan. Pour uit de kondre. Isabi to? Dame lukuta of dem chimchi kondre dat man doing. Da unusrana sana 17 da. Ta paleis le gudu kondre. Da uno man do de soort sandati. Da Afrika sa de take pina so na Afrika no de halsrana in. E halsrana in. A president was the president ano to aboy ne maka ano a yongwa metaki retrayori ano emetaki watrawan baka no de fire so ataki of we economic kondre sondro fi so mai tegi de wetman dan no de misma te de te we economic kondre ap fisom no te misma ekona unu kondre habaso fisom no document allai barbaria na ngastan sa de musta abi fu kona unu kondre da usref musa fisom fu kona mi kondre tu dus na appendis mi wa make appendis fu tegi de srana regering sa is do tagda u open no de ji u egisma mek u feti fu sreka srana mek u sreka u egi kondre na de sma fu ina kondre mek u ka aben boom. Min sumas don dape miwel arake dus mi no sabier ma a president sa osdo o abe moeilijk te verduren na ngami wan mi ogwe pus ideetjes gem ogwe taki daarom mi breedte tagado gim akafa di stag dat mine sheng mine volk haters mine lukudeng na de e volk mi omdat of je denk if haal mi neer to dat kan haal mi neer maar Theo haal mi neer moet je het goed doen want you know ven tweede kans haal mi neer you know kisa tweede kans dati en mine volk
negativiteit negatief sani. Une chino no te was maar reageer negatief tap mi video sa metegu is goed hoor. Of mi poto an doiji of metegi thanks. Omdat mi no abtenja san nati. Hoe de in een fase no de pe mishitak a propaganda na nga verkiezing e vorder boom e go boom dan mi no apte no ko de e back factor na nga you sane denk tak doen boom no to mi no ko me ki hal mi ner sama na nga you to you wa har fa don go dape ma mo rise up gwe isabi dus meine mensen u horus refi u a patiëntie mek a termijn voor de smadis de abu verbende die skank moto mek wat tra regering take over mek den bondru kona wan fu donder op de madisi mek u bondru kona wan fu chara kondre boom wat chare bu geloof me strana no clarietere we zijn nog steeds op de 17e plaats waar rijste kondre in de wereld hè. We zijn nog steeds op de 17e plaats. Deze klaar dat de NATO de na 100ste plaats. Maar de ete passie van die 10e plaats dat we kunnen het nog. Man ete maar redden usref ete en dit is na uw laatste kans. Want of look, een simpel voorbeeld die Afrikaanse jongen Traoré, 38-jarige president toch? Gewoon uit het niets, Amerika. No IMF bieden aan voor de lening zonder ama actie en schrijf schrik ataki attack IMF no mi want doen nga sam adwan mi abreikdom in mi kondre mi want doen nga mi igi rijkdom isabito dus ama no teka lening. Die jongen is zo slim, die komt nog jongen, die president is zo slim Traoré, hij is zo slim dat als Sikonois sani masine kondre saboy doen. Aboy bij me no sabof na 100 stuks mobiele ziekenhuis bij. Ik ga ze met jullie delen, maar op de foto ju. 100 aantal no sabof adoro 100.000 keer maar abai boomfuru mobiele atoso e reigo na ala presi reipot na ala de uku in Burkina Faso. Amabay minosap omen tractor abay gi des ma fen furo ko al landbouw de mus export ma boy no one export not moroji bepaalde kondre moro so do not so goed en strana kandu ala de sandat ook toe strana kandu ala de sandat ook toe daarom mekushi sa 25 ko charge unu mek upotu ay rostok luku fa 25 go wan misap tak MPS na wan partij no de sa edink trafasi MPS na wan partij sa edink heel anders nu we go de goede kanten op no de na MPS sap sana valide mine denk valide om verstand is niet blijven steken na bakafu toe. Herdis mijn tax staan voor MPS zo negatief 70 negatief 75. I guess like de verstand dan vastliep dat zie. Wel, mi dat mi verstijg afesi en MPS verstijg afesi ook toe. Apartheid egro egwafes u negro wa bakafu toe. Isabi toch? We wanji de tra abani partij we wanji de wan kans wel. Une wan tak noti verkeerd voor de maar zolang aan uere MPS a direct we piru mo for so big MPS disi MPS dati MPS be pinaso MPS ma a MPS fosi na no anawan. Ano finish no de voorzitter MPS. Ano Shangarov na fade be karama voor het veel van de massa be psago. Mine denk anything. Mine denk dat het is daarom ik me sap de nef de me denk vanaf no de tak na meneer Rusland na voorzitter en na fori dis odwen boom. Nanga unusra na man hulp odwen boom. Dus daarom mek u stem massaal op MPS. Mek u steun aan voorzitter dus mek akan doen boom. Want hij is een goed persoon. Want boom atiman de jaso. Hij heeft altijd een luisterende oor. En meneer Rusland altijd tegen hij gaat transparant zijn met het volk. Hij wil met jullie samenwerken. En wanneer goes doen dat of dis nanga dati. No, daarom mek abu van hoef de tapaveld. E lukute sane gobu fu rapporter di en mek akan corrigeer. Desma zei sana libi umus mashi unusau de tapaveld u de veldwerkers mushi de san dat fu chago fu ka yep desma dati de kansarme mensen. Mina puur dat me go di de kansarme mensen. En we zijn een hele grote team sang
ego di des madati. Dus u yep u nu wat u ga jullie ook nodig hebben. Kan doa u aan boord bij voor kon steunen team. Voor kan yep de kans arme mensen in a country mijn mensen. Dus u no last ati. U go na des u go na stembus. U go stem. U go put a stem 2025. U go potentie at least die MPS. At least omdat MPS nee denk je voor vervoeren. MPS nee denk je voor vervoeren. Amoni van country zo'n gwene saka. Voorzitter, op alleen zijn niet banen, denk je voor voeren. Maar de jonge partij, jongen, dan als ze zo vervoeren, man. Kom nog eens daarom, dus de nog voor me eten, maar die dogo die doosje boom voor monitor. Atafra o draai da o de na sem kondre o moro sungwe moro dipi moro lexa ade. Dus dat wilde ik jullie zeggen vanmorgen. U take me in lobby. Bye bye. Swai swai.